Mau. Ato na paliton be. Ato timbangon. Unsa man Nata amigo ari guys oh. Naguyod si Mau. Mau, ato na paliton be. Ato timbangon. Kada. Aron mo gaan. Bugat kayo man. Mo na iyahang kan guys kani. Iyahang guyuron. Na mga samin oh. Na mga samin. Karga tanan putol sumagian. Dala ta amigo ay. Mau, asa ka pa dong? Asa ka pa dong? Ato ka ato? Layo pa imong biyahe? Kani siya guys, loyo kay ni siya guys. Butan kay ni Mau. Ano ni, yan trabaho kanira. Magsiguyod. Padagana ko no. Kaya padaganon guys, padaganon, ha? Padagana. Okay. Way ligid. Way ligid. Hamay mo kariton sa una di ay. Guba na. Naguba na dito yung kariton guys. Diya kanina lang siya, bago na ni. Gahi man na dagan. Gahi. Ya. Gusto ka kariton? Gusto ka? Mangita ta kariton ha. Ihatag na ko nimo. Karon nga di na ka magsiguyod ana. Daghan na karga guys eh. Huh? Daghan na karga. Mineral water. Hose. Si klase lang. Dara, karga ni. Nanti para. Depan bau niya na paon. Mangita ko kariton ha. Ug na ko kariton. Ako ihatag nimo ha. Okay. Kana lang sa imuha ko ana. Ay lang sa katog layo kay hinay mo dagan. Sige Mau ha. Butan yan ni Mau guys. Migo kay nako ni.